Chinelas? Hindi. Kinakain to? Hindi. Shiny! Hindi. Shiny yun. Pero na pa rin. Yan. Medyas? Uy, Hindi. sukulat ka. Planeta? Hindi. Malaki to? Pwede. Pwede. Malaki? Pwede! Pwede. Atom! Hindi. Basketball? Pwede. May keyboard? Medyo. Silpax! Pwede. Malapit na. Silpaxes! Konti lang. Konti. Counting cell? Medyo. Malapit. Sayang. Pagkain? Pwede. Sweet! Malapit na. Tangina. Pangalan? Oh! Tagay? Oh! Pwede. Nakita sa akin? Hindi. Relo! Malaki. Oh! Hindi. Tinatakay ng hangin? Pwede. Nuclear bomb! Hindi. Ginagamit ba natin? Ginagamit ba natin? Pwede. Oo. Gitara? Medyo. Oh, pwede. Trivia, trivia. Trivia? Ay, ano? Tuloy ko na para na. Lupa. Pwede. Hindi. Nasa ibabaw ng lupa. Pwede. Pero pwede sa ilalim. Natural. Sometimes. Lupa! Hindi. Natural and Charles. Pwede itong ipatong sa lamesa? Oo! Hindi. Malapit na. Pwede, pwede. Pwede. Marunong itong mag-compute? Ipatong sa lamesa? Marunong kumumpute? Calculator! Ang social child na yung alaga mo, boy. May tattoo? Pwede. Batista! Si Batista? Batista. Pwede. Pwede. Oh, special child man yung mag-imag mo. Sige. Puwan tayo sa port! Sige. Tubig! Pwede. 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 Apoy! Hindi. Sonic boom? Hindi. Trivia. Nasa SM? Oo. Ano alam mo siya? SM! Meron kayo? Maliit. Tangina. Hindi. May mouse? Oo. Bahay? Sabi. Oo. Oo? Computer!